Amazing King, amazing everything, amazing God, amazing King. Believe you me. Yeah. I strongly believe in the message that I'm preaching. After you have received the word of God, people will be amazed. Obey God. The showers of blessing will be released upon your life after you have obeyed. God will use other people. Ukuthi iminyango ivuleke ukuthi uye phambili. Amazing God. Amazing. Khumbulani ukuthi uAbraham wabizwa uNkulunkulu. Ma uNkulunkulu embiza uAbraham wamethembisa ukuthi through him, through inzalo yakhe, izizwe zonke zomhlaba ziyobusiswa ngazo, ziyobusiswa ngenzalo yakhe. Ngezwakala bazani bami. The next thing, uAbraham akasatholi mntwana. Abraham akasatholi bani mntwana. Now usegugile, umkakhe ugugile, now uAbraham ugugile, sekudlule iperiod yokuthi bathole abantwana ngokwe biology. Ngezwakala bazani bami. Now isikhathi sesambile. uSara waze waqala waphenika ngesethembiso sikaNkulunkulu ukuthi uNkulunkulu lento angathi ayishilo ukuthi uzosinikeza ingane, kubuye ngathi uNkulunkulu ngakasayensi. Lithi iBhayibheli wakhuluma nendoda yakhe wathi, ndoda yami ngicela ukuthi ulale nesisebenzi sala ekhaya ogama lakho singuHagari. Nangempela uAbraham walalela iadvice kankosikazi wakhe, walala nesisebenzi. So umkakhe, imagine, kusho ngamama wayeselinde kwafinyelela kwilevel yokuthi waze wangaba ne-selfishness. Good, okay, fine, noma ingane ungasayitholanga ngami, kodwa at least ithole ingane. Ngamanye amazwi wayeselinde too much. Ngamanye amazwi wayeselahlile ithemba uSara ukuthi lento uNkulunkulu ayishilo isangenzeka. Lithi iBhayibheli lami, uAbraham walala noHagar. Mayelala noHagar bayithola ingane ogama layo lu-Ishmael. Now ama-Muslim aphuma from that Ishmael. Ama-Muslim awuzalo luka-Abrahama kwisigqila noma kwisisebenzi. Ngezwakala. Now indaba yabo ke yaxabana nje zisuka lapho, ngoba uNkulunkulu wathi no, mina akuyena lo mntwana wesethembiso engikuthembise yena. The real child engikwethembise yena iseza. Kwadinga ukuthi baphinde futhi balinde after sekhona uIshmael ukuthi ugogo uba kwakulesikhathi kwakuzophuma kwi-first page ukuthi ugogo sekhulile ona more than 80 years ubelethe ingane yomfana. Kezwakala bazalwane, kunje abantu abazoyizwa le ndaba bazoyihleka lento le ukuthi kwenzeke kanjani. Uthi naye uNkulunkulu ungenze ngahleka. God has brought a smile on my face. uNkulunkulu ungimangazile. uNkulunkulu wenze into ebengacabanga ukuthi angayenza. uNkulunkulu wenze into ekade sengidelile ngathi angeke isenzeka, but uNkulunkulu wangenza ngahleka ngingedwa. Hayi bona ngizweni bazalwane, ngizothi nakuwena uNkulunkulu uzokwenza uhleke uwedwa, uzuyincinza uthi ngempela ngabe yimina yini, ngoba uma ucabanga la uphuma khona nama pains odlule kuwona ubungayitsheli ukuthi uNkulunkulu usazoletha ismile on your face. Mawucabanga abantu abakurejectile, mawucabanga abantu abathe uyinyumba, mawucabanga abantu bathi wozufu njena, wozufu uhlupheka, athi uNkulunkulu emesekukhumbula uhleke uwedwa uthi inkosi yimi yini. Lithe incwadi kaMasam's sathi abantu basho bathi uNkulunkulu benzela into ezinhle, uthi nathi sasho sathi uNkulunkulu usenzela into ezinhle. Ngizothi kwena into ezokwenzeka kuwena. Are you listening to me? Abantu bazokhuluma with your success and you'll begin to laugh. Why? Because if you commit yourself fully to God, God cannot disappoint you. He is able to make the way where there is no way. Uyakwazi ukuthatha umuntu obewunamba gcina empilweni nokudelelekile. Lithi iBhayibheli uthatha ukudelelekile ukujabhisa okunamandla. Noma kade kuthiwa kini bamelene nokholo lwakho, kodwa kusasa you'll be a blessing to them. Sasibona bosho lento yakho iyela lapha iyasebenza. Njengamanje bayekele bakhulume. Alibonke igama lenkosi. I remember sasenhlakanipho kwathiwa isonto lezingane, kuthiwa umlilo wamaphepha. Alibonke igama lenkosi. Namhlanje abanye baxakela kwenzakalani. These people, they keep on growing, because when you walk with God, any person who criticizes you, ufana nokuthi unyathela spring. The more the pressure down, it's the more you go higher. Never be discouraged with abantu bakubuka kanjani. Never be discouraged with abantu bathini ngawe. As long as God is on your side, as long as you pleases God, because ma uNkulunkulu ethi I'm promoting you, nobody can push you down. When they push you down, let me tell you, the Bible, uNkulunkulu izitha zethu uyihlakaza ngeindlela eziyisikhombisa. Are you listening to me? Ngoba uNkulunkulu akafisi umntana wakhe ukuthi abe stressed. Akafisi ukuthi abe frustrated. Yes, problems will come, challenges will come, situations will come, but God wants you to stand firm in what you are believing Him for. Are you listening to me? Never be a coward when you walk with God. Sithi singenalutho, sithi we are blessed, never to be cursed. But basibuka, bathi ayibona ibusiseke kanjani nisahlala emjondolo. Hayi mntaka baba, asibone umjondolo, kodwa sibone okungcono kunomjondolo. Sithi siseyitoho, sibone sipermanent. Sithi sipermanent, sizibone sisebhizinisini. Asisibuki ngendlela abantu abasibuka ngayo. Bathi asilutho kodwa sisibona siwutho. Ngenxa kaKristu ophila kithi. Are you listening to me? Christianity in you, it should bring hope. Christianity in you, it should make you to see life ngendlela different from other people. Alibonge igama lenkosi. We don't belong to the group of people who are complaining. We are not complainers, but we are winners. Hallelujah. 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 Uma izinto zakho zingahlangani, don't picture that. Begin to speak and say all things are working together for my own good. Izinto ziyahlangana. Uthi mawuvuka ekuseni, uthi this is the day that the Lord has made. Bese uthi I will rejoice and be glad in it. This is another chance where God can intervene in my case. This is another opportunity where God can open another door. Ongavulekanga izolo, ongavulekanga last month, ongavulekanga last year. God can still do it. As long as I'm still alive, there is an opportunity for my promotion. Your days of glory are not behind you, but your days of glory are ahead of you. Are you listening to me? Little people, I know the plans I have for you. Only these are the plans to prosper you, not to harm you. Are you listening to me? When God shows up in your case, people have no choice but to speak about you. You know why? Because I don't see leli bandla kule level elikuyona. Every time ibandla once lafika la, I always enlarge myself the way I look at this church. I look kwi level ehigh elingakafiki kuyona. Are you listening to me? When I look at you, I don't see poor people. I see blessed. I see millionaires. I see billionaires. Are you listening to me? People who are blessed and highly favored. Are you listening to me? I don't care what is 10 ihlobo zakho ngawe, but I have come to declare the word of the Lord that God will surprise you.